Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Тхо Иорданера нохчий кегийрхой ду. Ассаламу алейкум, сан цӀе Исмаил ю, со Турцера Стамбулера ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сан цӀе Абубакар ю, Усманов. Аш вехаш Швейцарехь ву. Ассаламу алейкум, со Лос-Анджелес. Ассаламу алейкум, бусалба вежарий, йижарий. Со Азарсанов Акрамат ву, Францехь Лионехь вехаш ву. Массо а вай нах декъала лаьа суна хьо дерза денца. Тхуна марханаш дастарца вай нохчийн къам декъала лаар ду. Дала шун марханаш къобалдойла, хьегна къа мел яздойла. Марханаш Дала къобалдойла. Веза волчу Дала марханаш къобалдойла, хьегна къа Дала меле яздойла. Марханаш къобалдойла, хьегна къа меле яздойла. Дала вай барт цхьа а бойла. Веза волчу Дала Ша реза волчу тобанах дойла вай, вай Дала барт цхьаъ бойла, ийман чохь кхиадойла. Массо а хӀокху дуьнен тӀера нохчашка салам-маршалла лаьара суна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала вай массеран ийманаш чӀагӀдойла вай, вовшах дашар, дезар дойла вай. Ассаламу алейкум.